Kaisa, kaisa khe. 2024 tei 25 rang bisini MDC Development Fund ni rang bai 11 Maharanipur Teliamura ADC constituency o amchaini lukurokno khwtwng tai tamjaknai manwi khwnwi rok bo haino bangma bai baksano thwngjaknai manwi khwnwi siklarokno yapharjakha kaisa pandani bisingtwi. O panda songchajakha Kakrasora BC o. O panda khlaikha Hajra Para o. O panda songchajakha Hajra Para o. Tongbaikha TTAADC ni sak ham tai Tiprasa hamkrai bedekni samung charphang adong Komol Koloi ni logi o tongbaikha Twimodu sub-zonal ni chairman BK Molsom, Lok Kumar Reang tai Tipra Motha Party ni block president Mohendra Debbarma no khobwi Ashok Debbarma akosongrok. O salo yapharnai ni wngwi manjaknai narwai rok khatungma bai baksano manwi manwi teibo khatungjakha. O salo manwi manwi yapharjaknai manwi rok tai a bai baksano khatungjak amchaini lukurok, tamni hwnba MDC fund ni rang bai twrwk twrwk luku hamkrai samung bwtangni manthairok manwi lukurokni hamkrai wngwi tongmani nugwino lukurok bo teibo daisurwi phaimani nukjakha o mangpili o tinini o kokthumo. Sori kosto nangmo, bohok samo, bwrwirokni bohogo tumor wngmorok, pathor wngmorokno de mwtai ri hamya. Aborok doctor o ma phunuk lainai. Kebo pho doctor bai pathor wngo, tumor wngo, sori chaya hwnkhe Ayushman Bharat card pa ma khenai nang. Jotoni tongbaio Ayushman Bharat card. 5 lakh rang ni treatment le are magna se mai na. Ke aro jeni Ayushman Bharat card kwrwi sori chaya ma hwnkhe hospital tongo, chini hospital o phaidi. Magna se operation kheri tongo. Chwng phaimani pore 450 jonano chwng ang magna operation kheri ha. Bo, abo bokhro o tumor operation kheri ha. Abo bwkha o tumor magna operation kheri ha. Bwrwi rokni bwsak o tumor magna operation kheri ha. Obtwi o butul operation kheri ha. Obtwi o butul operation kheri ha. Miya ki Siborani Debbarma hi thango Kakrasorani. Bwrwi. Khaijak de no. Twi kom. Nini chikon si. Bithi bai thangnai ba 3 mas ni bithi rohorjak kha. Mas kaisa ni. Abo chikon nini abo operation khaina nangya. Nwng jodi abo private doctor o thangkha hwnkhe 2 lakh 30 hajar de hi. 2 lakh 30 de. Si le 17 lakh si le keha keha. Na, siya na ba nu ha se nu ya kuna ne. ADC rimo ba purbe rimo ke 8.5 lakh keha keha no. Abo Mungia o Atharmura o pho riha, 43 mile no nuk na building ni. Aro riha, Bormura pho riha purbe o. Tao chini khe 17 lakh keha keha, 11.5 lakh keha tongo, 9.5 lakh tongo, 17 lakh keha keha ni nok. Bukhungo abo poisa tongo. Aboni bagwi chwng rai salai tongo. O 2 lakh 30 rimo bai le oro ni so tinang thang naigra di Nobojoi. Ita tinang naigra di. Hacheng so naigra. Hacheng ni boroni phai phi tong, miya khe swng nai mano, Koilanpur ni phai tongo hacheng. Hacheng pho rwkae rang paiha, i pho paiha, mistri pho, mistri rok pho chao. Wngnai, chwng tini somosto elakani borokno je mansak, jotono to khulogwi maya, chwng saiman tongo. Chwngno Bhagwan se je samyano chwngno ri maya. Chwng sadharon borok bai khe jotono ri maya. Tobo je mansak je chuksak, chwng rinani bagwi, yapharnani bagwino tino kutung laimani. Ang aboni bagwi lukurokno koina muchungo, takhuk tei bukhukrokno koina muchungo, sana muchungo. Khwtwng chusa mansukya, kaya wngwi phano kaisa kainwi maya wngwi mano. Jodi nwng nani wngkha hwnkhe, abo bai kebo takhuk tei bukhuk ani bai, ani amani soman, norok kebo kha ta koi di hwnwi ang norok thani chwng belai no onurodh khaio, chwng yapharo. Chini moya jotoni important. Moya chini naharmung. Chini naharmung hwnkhe chini je Maharaja ni chaitokmung hwnkhe chwngno thansa khe tongdi, chini ha, chini sason khainani, abo chini naharmung. Tini chwng oro kosto khe tongo. Abono pho chwng ma sanai, chwngno hamya wngba Chwngno kaham ma khe thansa khe twi dul bak bung chesta khe tongo. Abom bak chwng thwiya ha chini o ha maya sak bungno chwng loge marinai chini bubagrano. Abo se bo chwng khwtwng chuha chuha maimo bai chwng kha khakchangya. Men